En esta actividad, en esta sesión, vamos a rezar Ave María porque estamos en mes de María Auxiliadora. Entonces, primero se hace la persignación y luego se hace el rezo, aruntsmaw María. Dios Awki, Dios Yuqa, Dios Espíritu Santuna sutipana, ukhamäpana. Aruntsmawa María, Yusana graciapampixa phuqhatätawa. Apu Yusaxa jumampiskiwa, warminakana taypipanxa qullanätawa. Jesusa wawamasti purakamana achupa qullanarakiwa. Santa María, Yusana Taykapa, jichhasa jiwaña pachansa, nanaka juchaninakatakixa mayma ukhamäpana. Dios Awki, Dios Yuqa, Dios Espíritu Santuna sutipana, ukhamäpana. Aski urupanaya yatiqirinaka.